Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», иараамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап, еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура иахыҵит аашықәса аусура аиҿкаашьа ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Амиграциатә маҵзура аашықәса рыҩныҵҟа иаанарԥшыз алҵшәақәа ртәы амаҵзура аиҳабы Алықьса Аџьынџьал иҿцәажәараҿы. «Амилаҭтә наплакы ахаҭабзиара» ҳрубрикақәа руак аҿы. «Ахшлых азауад» иаҭааит ҳҭыхратә гәыԥ. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Ҳтәылаҿы аусуратә мчыбжьы хыркәшан аабатәи Аԥсны-Урыстәылатәи аусутә форум амҩаԥгарала. Иахьа ҳҳәынҭқарра аҿиараҿы аекономика иааннакылоит ихадоу аҭыԥ. Ари афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара анапы рыҵаҩуп хыԥхьаӡара рацәала аиқәшаҳаҭрақәа, атуризми ақыҭанхамҩеи рхырхарҭала. Афорум иалахәыз бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо апленартә еилатәараҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Уважаемые гости, мы очень благодарны и искренне ценим ваш интерес к Абхазии. Мне приятно это подчеркнуть, и я считаю, что это очень важно. Наша страна открыта для конструктивного диалога, направленного на партнерские отношения. Мы готовы к совместной работе и реализации взаимовыгодных проектов, выработке мер и сотрудничеству в преодолении ограничений и препятствий для более глубокой интеграции экономических отношений Абхазии и России. Аусутә форум амҩаԥгара зегь раԥхьа инаргылан хықәкыс иамоуп аекономикатә еимадарақәа Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара рымҽхак арҭбаара. Ари аус аҟны ихадоу аҭыԥ ааннакылоит арегион бжьаратә аусеицура. Аиԥылараҿы иазгәаҭан уи шьаҭас ишамоу Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра. Аицәажәарақәа ирыбжьарҵеит, уи анагӡара аҭахымхо, убри анагӡара аҟны иадԥхьалатәу, насгьы иаԥҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит Аԥсны иара аекономика аминистрцәа реилазаара аҟны акәзар, ҽаџьара акәзаргьы, иара абри назыгӡо аҭыԥла. Избанда ак иаҿу аус, уи ара Аԥсны аус иуам, Урыстәыла аус иуам, рыбжьара аӡә дыҟазароуп есымша, есҽны ирыдгылан ирыцызуа ҳәа. Ари афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа ақалақь аҿы имҩаԥысит Ивановатәи аобласт аҟны иҭрыжьуа аалыҵқәа рцәыргақәҵа иармарка. Убри инаҷыдан аусутә форум иалахәыз аҭааны ирбеит Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭаҿы зыргылара иаҿу ауҭраҭых ааӡарҭатә наплакы. Уи мҩаԥысуеит Аԥсны аҿиара аинвестициатә программа инақәыршәаны. Мышқәак рыла уи аартрагьы азгәаҭоуп. Аԥеиԥш бзиа ҳамоуп, нас, ҳгәы иаанагоит, ари аус аанҳажьӡом, ԥхьаҟа ҳацҳраауеит, Урыстәыла аганахьгьы, нас, дара ирҳәо ала, иҳадгылоит. Жьҭаара 27 рзы ареспубликаҿы аԥсуа бызшәа амш азгәарҭоит. Ари арыцхә инамадан атәыла ахада аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиаразы аҭакԥхықәра зду анапхгаҩцәа дырԥылеит. Уаҟа Рауль Ҳаџьымба дырзааҭгылеит абызшәа ахархәара аизырҳаразы ихымԥадатәиу аусмҩаԥгатәқәа. Атәыла ахада ихадароуп ҳәа иаликааит акомпиутертә системаҿы аԥсуа шрифтқәа рхархәара, ашколқәа рҿы аԥсшәа дырҵара арӷәӷәара, Урыстәыла аҟаҵарахь ицо аԥсшәа азы аԥышәарақәа дырҭира, аӡыргаратә ҩырақәеи ирну ахьӡқәеи хылаԥшра рыҭара уҳәа ирацәаӡаны. Бызшәа аныҟамла, аҵакы ацәыӡуеит ҳетнос, ҳҳәынҭқарра, ҳкультура, ҳетикет. Убри азыҳәан даараӡа ихадароуп, усуп ҳәа исыԥхьаӡоит иаԥҵаз ааигәа ахеилак аԥсуа бызшәа иацныҟәаша, еизырҳаны уаҩҵас аусқәа мҩаԥызгаша, абри ахеилак ахь агәаанагара сымоуп, иааиз аҿар креативтә усшьала иазнеиуа, зегь рыла иазыхиоуп ҳәа. Мала, аҳәынҭқарра аганахьала ирыҭатәуп ацхыраара, ирыдгылатәуп, ирыцныҟәатәуп. Иахьа имҩаԥыргахьоу абарҭ аусқәа аԥсуа телехәаԥшраҟны, абарҭ аекономика иазку аусқәа рҿоума, иара ахәыҷтә программақәа роума, абарҭ зегьы арҿиара роуртә еиԥш иҟаҵатәуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҟны ҳажәа ахақәиҭра ахьынӡамоу иалацәажәон ҳазну амчыбжь азы ауаажәларратә еиҿкаара аҳәса аполитикаҿы аԥшьгарала имҩаԥгаз аилатәараҿы. Аоппозициатә партиа ахаҭарнакцәа агәынамӡара аадырԥшит аҳәынҭқарратә мчқәа иртәым ауаа ателехәаԥшратә ефир ахь инарышьҭуам ҳәа. Ателерадиоеилахәыра анапхгара рышҟа иҟаҵаз аҽԥныҳәа дара ақәшаҳаҭымхеит. Ҳапрограммақәа рахь иааҳаԥхьо ауаа еилаҳхӡом. Изҭаху зегь, иарбан партиазаалак дызхаҭарнаку, иҿахәы иҳәартә еиԥш алшара имоуп, рҳәеит анапхгара. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны аусура иалагеит ауаҩытәыҩсатә капитал аинвестициа азура захьӡу аҳәынҭқарратә программа. Аекономика знапы алаку рзанааҭтә ҩаӡара ашьҭыхразы ҩымчыбжь иалагӡаны имҩаԥыслоит алекциақәа. Уи алахәылацәа рзы акурсқәа мҩаԥыргалоит Аԥсни Урыстәылеи рспециалистцәа. Лыԥсы ҭазҭгьы жьҭаара 23 рзы 50 шықәса лхыҵуан Ольга Дубинскаиа. Лара авторс даман Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изкны иҭыхыз адокументалтә фильм. Убасгьы имаҷымкәа аҟазара иазкыз акьыԥхьымҭақәа дравторуп лара. Сара стәала, 15 шықәса лыԥсҭазаара зегьы абри са сыԥсадгьыл ҳәа абас лхы мҩаԥылгацәоуп. Дзыхьӡаз рацәоуп, аума ҟалҵеит. Иҟалҵаз зегьы аиқәыԥхьаӡара салагом, акызаҵәык илҭынхаз зегьы еизганы иҟоуп аҭыжьразы. Абри лҩызцәагьы саргьы абри ҳазҭыжьыр, илҭынхаз зегьы, уи лара лзы иаҭахӡам, уи ҳа ҳзоуп. Аԥсуаа ҳзыҳәан, аԥсуа ҳду ҳазыҳәан, ҳҭоурых азыҳәан, ҳажәлар рзыҳәан, ҳара иаҳхаагаз аибашьра азыҳәан, ҳкультура азыҳәан, уи илҳәаз, илҩыз, дзыхьӡаз, абри зегьы еизганы шәҟәык иҳазҭыжьыр, убриаҟара лыԥсы аҿаԥхьа еиҳау, убриаҟара Аԥсны абзиа ҳалбон, убриаҟара лыԥсы аҿаԥхьа еиҳау ҳзыҟамҵар ҟалом. Жьҭаара 26 рзы иҵит 25 шықәса Дед ҳәа хьыӡшьарас измаз аибашьцәа ргәыԥ иалаз 19-ҩык афырхацәа Очамчыра араион Аҽгәара ақыҭан ақырҭқәа иҭадырхеижьҭеи. Есышықәса ари амш аҽны иҭахаз рҩызцәа ргәаладыршәоит агәыԥ аибашьцәа. Ҳандәықәлаз аламҭалазоуп ианеилаҳкааз абас ажәылара шыҟало, Очамчыра ажәылара шыҟало, егьи даҽа ҩ-гәыԥк ҳара иҳалалаз, убри Бедиатәи ркомандир Иалта Какачиа абра дыҟоуп, Бедиатәи ргәыԥ, нас Гагра ахақәиҭра антәи, ахақәиҭра ашьҭахь игьежьны иааз Нодар Кәарҷиа Стар ҳәа хьыҷыда змаз убри игәыԥ МГУ ҳәа иҟаз. Абарҭ ахә-гәыԥкгьы ҳаиланы убыс ауп ҳашцаз. Аха азеиԥш команда ҟаҵара ҳәа знапы ианҵаз Дед Ԥачлиа иакәын, Борис Ԥачлиа. Нас убри зегьы азҵаара цәырҵит убысҟан, нас зегь ҳаизаны егьин ҳаныҟаз убыс рҳәеит, нас избанзар уа аишьцәа гәакьацәа ахьыҟаз ыҟан, аижәлантәқәа ахьыҟаз ыҟан, аҿарацәа зынӡа ахьыҟаз ыҟан, убыс рҳәеит, шәара шәаанкыл, насгьы ԥыҭҩык згәы иамгақәа егьиқәа дыҟазар, егьиуазар, шәаанкыл, избанзар убыс аҭагылазаашьа ыҟоуп, уаҩытәыҩса ҳахнымҳәыр ауеит, мамзаргьы ҳабжаҩык ахнымҳәыр ауеит, уи зегьы ҳдыруеит, егьиуеит, ишымариам, аха аҷкәынцәа зегьы еицҿакны ус рҳәеит, ҳаԥсадгьыл азы иҭахызар, ҳара ҳцоит рҳәан, зегь ҳаицҿакны егьин убыс ҳдәықәлеит. Аӡынтәи аамҭазы ҳтәыла ауааԥсыра алашареи аԥхарреи рыла реиқәыршәара ихадоу зҵаараны иқәгылоуп анаплакы Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабыра рҿаԥхьа. Афымцамч ахархәара ицәырнаго ауадаҩрақәа иахьакәӡам ианыҟалаз. Еиԥҟьарада афымца лашара ауаа ироуртә аҟаҵаразы иԥсахтәу афымцамчтә мыругақәа рацәоуп. Аӡынтәи аамҭазы афымцамч аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҟаҵатәу далацәажәон амчыбжь азы анаплакы аиҳабы Аслан Басариа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿ. Амиграциатә политика. Ҳаамҭазы адунеи аҿы ари ахырхарҭа хылаԥшра ду азыруеит. Ганкахьала ицхыраагӡоу, даҽа ганкахьала ишәарҭоу ауадаҩрақәа зцу акакәнгьы ирыԥхьаӡоит. Адунеи зегь иалаҵәаз апроцесс ҳахәҭакхеит ҳаргьы. Зымҽхак ҭбаау аус ҳтәылаҿы знеишьас иамоу еилаҳкаауеит иахьа. Аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура ҳазну амчыбжь азы иахыҵит аашықәса. Ари ахеилак имҩаԥнаго аусқәа ртәы амаҵзура аиҳабы Алықьса Аџьынџьал иҿцәажәараҿы. Аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура ари ҿыцу маҵзуроуп ҳара ҳреспубликаҿы. Аашықәса ахыҵуеит иара. Ари аамҭа иалагӡан хымԥада иҟазҭгьы акәхап аиҭакрақәа ҳәа убас иҵегьы, аха хықәкы хадас иамоу акызаҵәык ауп. Иара шәазааҭгылар сҭахуп, иарбан усқәоу шәара шәнапы иану? 2008 шықәса рзын Урыстәыла аҳәынҭқарра ҳара ҳазхнаҵа инаркны ицәырҵит убри аҩыза азҵаарақәа, абри атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны еиԥш ишыҟоу еиԥш зехьынџьара, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи Аԥсныҟа иаауа иалагеит аусура зҭаху ауаажәлар. Еиҳарак уи абри ԥыхьатәи СССР республикақәа иадыз рҟынтәи абрахь иаауа иалагеит. Нас азҵаара ус анцәырҵ, нас 2009 шықәса рзын, октиабр 21, усҟантәи аҳәынҭқарра ахада инапынҵала ишьақәырӷәӷәан абри аслужба, Аԥсны аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура. Шәара ишыжәдыруа еиԥш, абыржәы, иаҳҳәап, Европа иугозар, уахәаԥшуазар, Европа иҟоу, егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рахь иҟоу абри амиграциатә зҵаарақәа даара хадара злоу усны иҟоуп. Иара абра Аԥсныгьы, Аԥсны маҷуп, аха нас абрахьгьы иаауа маҷӡам. Абра абыржәы асиа абра исымоуп, ишәҭахызар, сышәзаԥхьоит, иҟоуп аҳәынҭқаррақәа зынӡа ахаан Аԥсны ззымдыруаз уаанӡа. Аха иахьа ара иааны аус ҳацыруеит. Китаинтәи иаауеит, Монголиантәи иҟоуп, Конгонтәи иҟоуп ауаа, Иапониантәи иаауа маҷӡам, ну, аха еиҳарак угозар, Узбекистанынтәи иаауеит. Изусҭцәада убри Узбекистанынтәи иаауа, насгьы урҭ еиҳа изырацәоузеи? Абрахь иаауа иуҳәозар, зынӡа, ишԥашәасҳәари, абри апрофессиа змам ауаа. Низкоквалифицированные работники ҳәа изышьҭоу. Урҭ еиҳарак Аԥсны, нас, сара шьҭа, нас, ҩышықәса ҵуеит ара сыҟоуижьҭеи, сара иснарбоит, еиҳарак аус ируа, ҳара аԥсуаа урҭ иҟарҵо аус ҟаҳҵаӡом. Ииашаны иуҳәозар, еиҳарак абри агәамсам аизгараҿы, аныҟәгараҿы иҟоуп ара афирмақәа рацәаны, Аҟәа ҳәа изрыцқьоу, изԥссоит, игәазҭо, убырҭ роуп еиҳарак абрахь иаауа. Иҟоуп, ҳәарада, аспециалистцәагьы, урҭгьы нас араҵәҟьа аус руеит, иҟоуп Очамчыра араион, Китайская Народная Республика ҳәа иҟоу аҟынтәи ауааԥсыра, урҭ ауҭраҭых ааӡараҿы аус руеит. Иҟоуп Кореантәи ауааԥсыра, абра аргыларақәа рҿы аус руеит. Ну, абарҭ рызегьы ҳара уажәраанӡа азҵаара исыбҭаз аҭак ҟасҵозар, ҳара ҳмаҵзура хықәкыс иамоу убриоуп, рызегьы абри атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иаауа ауааԥсыра, рызегьы ашәҟәы рҭагалара. Зегь раԥхьа иргыланы игәаҳҭоит ҳара ргәабзиара закәу зеиԥшроу. Агәабзиарахьчара аҟынтәи ҳара аимадара ҳамоуп дареи ҳареи, абра иааиуа рызегьы, зегь раԥхьа иргыланы уахь иҳашьҭуеит, ргәабзиара, рхаҭабзиара зеиԥшроу еилкааны ашәҟәқәа рыманы ианааилак аамышьҭахьы, нас ашәҟәы иҭагаланы, ҳара ираҳҭоит ашәҟәы иахьӡуп аусура азин, Аԥсны азин шрымоу ала изыршаҳаҭуа. Уи ашәахтәқәа хшәаатәуп, уи ашәахтәқәагьы маҷӡам, нас, еизакны уахәаԥшуазар, аҳәынҭқарра абиуџьет ахь ишиашоу убарҭ ашәахтәқәа рҟынтәигьы имаҷымкәа иаланагалоит. Ҳара ҳҳәынҭқарра иадыруазароуп, иарбан уаатәыҩсоу ҳара ҳҳәынҭқарра аҟны инхо, ҳара иҳацынхо, хымш рыҩныҵҟала, дара абра ианааилак нахысы хымш рыҩныҵҟала ашәҟәы иҭагаланы, ара Аԥсны ишыҟоу, аамҭала ишыҟоу, аус шыруа, абри зегь шьақәырӷәӷәаны, шәҟәыла ишьҭыхны зегь абра иҳамоуп. Абриоуп хықәкыс иамоу аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура. Убас шакәугьы цәырымҵыр залшом агәҩара. Азакәан ҳахәаԥшуазар, аиммигрантцәа ашәҟәы рҭагалара апроцесс зынӡаск иарманшәалаӡом. Уи анаҩс ҳазааҭгылоит. Аха уажәазы азҵаара, изалыршахома атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә ҳтәыла иалало ауааԥсыра зегь рыцклаԥшра? Ашәҟәы зҽанызымҵаз рус шԥарыӡбо? Абра сара аус зуеижьҭеи ҩышықәсеи бжакы роуп иҵуа, нас, еиҿырԥшны уахәаԥшуазар, уаанӡа шаҟаҩ ыҟаз, иахьа шаҟаҩ ыҟаз еиҿырԥшны уахәаԥшуазар, ацифра, нас, ахаан ауаҩы дыжьаӡом. Ҳара абра еиҭарак ишысҳәаз еиԥш, хықәкыс иҳамоу убриоуп, аӡәгьы иҽыҵәахны абра днымхарц. Убраҵәҟьа абра ҳлыҵшәақәа, абра ашәҟәы аҟны зегь сӡануп, сара искуп, иаҳҳәап, 2011, 2012, 2013 шықәса, зынӡа амиграциатә маҵзура аҟынтәи ашәҟәы рырҭозгьы 1000-ҩык, 1500-ҩык еиҳамкәа, иахьа, иаҳҳәап, ҿырԥшыстә иугозар, ҵыԥхтәи 16 шықәса, 2016 шықәса ирҭагӡаны, 7000-ҩык рҟынӡа ашәҟәы раҳҭеит. Абра ишыҟоу ала. Уи иахьа зынӡа аргыларақәагьы ыҟам, уажәы нас ани акомплексный план помощи, как называется, Российской Федерации в Абхазии, уи уажәы зынӡа иҟаӡам, аха иара усгьы зҽыҵәахны иҟаз ауааԥсыра иаҳа еиҳан. уажәы иаҳа имаҷхо иалагеит. Уи зыбзоуроу са ишәасҳәоит. Изыбзоуроу убри ауп, сара нас абра санааи аҽнынаркны, аус зуа аҷкәынцәа роума, ара зегьы ҿарацәоуп. 30 шықәса зхыҵуа еиҳау даара имаҷуп. Абарҭ зегьы сара исыдгылеит. Урҭ хазы нас сара ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ҳаидгыланы аус еицаҳуеит, нас ҳара абра иҳамоуп аҟәшақәа, аоперативтә ҟәшақәа. Урҭ ицаны изыԥшаауа иахьыҟоу, информациа еизызго, нас урҭ рыԥшаала, уи адагьы ареидқәа мҩаԥаҳгоит ирацәаны, есымша агәаҭарақәа мҩаԥаҳгоит, уи аџьармыкьа азааигәара уҳәару, Гагра араион еиҳарак иахьырацәоу аҭыԥқәа рҿы есымша иазгәаҳҭоит, насгьы дара убыс иҟоуп абри аӡәы даанкыланы аус данақәыршәалак, дара рызегьы азакәан иазыӡырҩуеит, еибарыҩны рымацарагьы аауа иалагоит. Ус иҟоугьы ыҟоуп. Сазааҭгылан исҳәар сҭахуп, 2016 шықәса апрель 1 инаркны апарламент аҟны ирыдыркылаз азакәан инақәыршәаны, иахьа абраҵәҟьа зҽыҵәахны иҟоу ауаҩԥсы атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иааз данаҳԥшаалакы, 100-ла иус еиқәыршәаны асуд ашҟа иҳашьҭуеит. Уаанӡа ҳара ара иҳаман аҟәша, уи зегьы гәазҭоз, иазгәазҭоз, аха 2016 шықәса раахыс убрахь асуд ахь иҳашьҭуеит, ахаҭа иашоуп, сара аҭагылазаашьа исымоу схы иархәаны исҳәар сҭахуп, апарламент убри здызкылаз, ҩынтәхынтә исҳәахьеит, иҭарагь исҳәоит, даара иҭабуп ҳәа расҳәоит. Шәус арманшәалазар акәхап. Зынӡа еилыкка-еилыҷҷа иҟанаҵеит. Уи, нас, ауаҩы иус аӡбара аӡәы иӡбар ииашаӡам. Сара сзиндырҩуп, издыруеит иаанаго. Уажәы асуд аҟны хҩык асудцәа еидтәаланы, насгьы, нас, урҭ дара атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иаауа, абарҭ ҳаргьы ҳахәаԥшуеит, абарҭ зусҭцәада ҳәа. Амна дынхәыҵартәаны иус ӡбаны доушьҭыр ииашаӡам. Уажәы асуд аҟны рус иахәаԥшуеит, иазгәасҭар сҭахуп, апрель 1 инаркны 2016 шықәса раахыс иахьанӡа 500 раҟара аус ҳашьҭхьеит асудқәа рахь. Нас уи Тҟәарчал, Очамчыра, Гагра зҳәаз зехьынџьара макьанагьы еилагарак ыҟоуп ҳәа иҟамлаӡац, рызегьы иахәҭоу аусқәа ирықәыршәаны, ииашаны иҟаҵоуп, сара даара сгәы иахәоит убри. Усурҭа ҭыԥла еиқәшәоуп, ауалафахәы 20 000 мааҭ рҟынӡа есымза ироуеит. Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа акоммуналтә усбарҭақәа рҿы аус зуа амигрантцәа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Акоммунальное управление иаҵанакуа аусбарҭақәа рҟын аиммигрантцәа аус руеит. Рхыԥхьаӡара 74-ҩык ауп иахьа. Фҩык аус руеит ДРСУ, МУП ДРСУ. Ааҩык аус руеит зелёное хозяйство ҳҳәоит, МУП зелёное хозяйство. 60-ҩык аус руеит спецавтохозяйство. Адокументқәа зегь рымоуп, апаспорт рымоуп, медицинская справка, регистрациа иахьаҭаху ирымоуп. Нас аусурахь иҳадаҳкылоит. Милаҭла еиҳарак узбекцәоуп, иаҳа хәыҷык имаҷны аҭаџьыкцәа. Аԥсныҟа атәым милаҭқәа руааԥсыра аусура ҳәа иаауеижьҭеи акрааҵуеит, аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы урҭ рхыԥхьаӡара акырынтә иазҳаит. Убри аан ҳҳәынҭқарраҿы ицәырҵит ахымԥадатәихаз амиграциатә процессқәа ахылаԥшра рзызуа аԥҟарақәа. Абри инамаданы 2009 шықәсазы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь идҵала аусура иалагеит амиграциатә маҵзура. Ҳаамҭазы ари амаҵзураҿы иаԥҵоуп еиуеиԥшым аҟәшақәа. Раԥхьаӡа инаргыланы аусуразы иааиуа аиммигрант амаҵзурахьы днеироуп, ашәҟәы иҽҭеигаларц анаҩс авизатә ҟәшахь дымҩахыҵыр ахәҭоуп. Март 22 инаркны цәыббранӡа аусуратә виза роухьеит 4000-ҩык. Для того, чтобы было правило одного окна, мы попытались упростить, и нам пошли навстречу, согласно законодательству. Отдел выдачи рабочей визы у нас открылся 25 марта этого года. До этого рабочие визы выдавал МИД. 1 апреля прошлого года был принят закон, и на основании этого закона был открыт визовый отдел. Аҟәша аиҳабы Агрба Сураниа иазгәалҭеит авиза иахшәатәу ахә амигрант ҳтәылаҿы иҟазаара аамҭа ишышьақәнаргыло. Иностранный гражданин может сделать визу на 3 месяца, на 6 и на год. То есть он может выбрать однократную, многократную или двухкратную визу, то есть по его усмотрению. Иностранные граждане могут находиться в стране в течение года, а затем уже должны покинуть страну и только через год вернуться обратно, по закону так. Еиҳарак шьыжьнацы ари аҟәшаҿы авиза иадҵаало рхыԥхьаӡара рацәоуп, аха ҳара ҳҭыхрақәа раан иҳақәшәаз ҩыџьа иреиҳамхеит. Ус еиԥш иҟоу амшқәа даара имаҷуп ҳәа азгәарҭоит аҭыԥантәи аусзуҩцәа. Аиммигрант Аԥсны амиграциатә закәан инақәыршәаны ҳтәылаҿы даанхарц аус иурц азы инапаҿы иоуроуп аамҭалатәи арегистрациа. Ҳаҟәша Ҭанарцәынтәи иаауа атәылауаа, егьырҭ ртәылантәи азин шәҟәқәа раҳҭоит. Арзаҳалқәа еизганы ишахәҭоу иааргоит, нас аамҭа ҳамоуп, еигәаҳҭоит изыхәҭоу, азин шәҟәқәа рнапаҿы иҭҳарбоит. Краҵанакуеит аиммигрант игәабзиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкаарагьы. Иналкааны игәаҳҭоит ашьацқьара, ВИЧ, гепатит Б, С, урысшәала уҳәозар, хгәаҭарак ыҟоуп, арԥҳа ачымазара гәаҳҭоит, нас ахԥатәи анаркотик маҭәахәқәа, абарҭ зегьы иангәаҳҭалак, ргәы бзиазар, азин рымоуп Аԥсны аусура. Ачымазара здырбалаз хатә гәаԥхарала аҳәаақәа ирласны дахыҵроуп. Ҳәынҭқарраҿы аангылара азин имаӡам. Абасала, аҿк чымазара змоу ауаҩы аусуразы азин иоуӡом. Уи имоу ааигәа анаркотикатә маҭәашьарқәа рхархәара здырбалаз аиммигрант аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррахь иус шьҭын. Иааизакны иаҳҳәозар, амедицинатә ҟәшаҿы иҳарҭаз аинформациала, аашықәса рыҩныҵҟа игәаҭан 14 000-ҩык амигрантцәа. Ҷыдала рыӡбахә ҳәатәуп аоперативтә ҟәша аусзуҩцәа, аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз дара рыдҵақәа рынагӡаразы ицахьан. Абасала еиҿкаауп амиграциатә маҵзура аусура. Иҳәатәуп амаҵзура аусзуҩцәа аҿарацәа аусура ишацәымшәо, рымчқәа ишырмеигӡо. Убри аан, аус зуа рхыԥхьаӡараҿ имаҷым Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Ҳаусураҿы ауадаҩра ҳазцәырҵуам ҳәа азгәарҭоит ҳзыҿцәажәаз. Азҵаарақәа цәырҵуп, хымԥада. Уадаҩрас иҳамаз зегьы уи ашьҭахь ишьҭоуп, уажәтәи аамҭазы уадаҩра ҳамаӡам. Аҳәынҭқарра ҳахәаратә џьабаа ҳбоит, аҳәынҭқаррагьы иҳацхраауеит, иҳадгылоит. Ииашаны ибзиоу аусқәа рҿы ҳнеип ҳәа сгәы иаанагоит. Жәаҳәарада, амиграциатә процессқәа ирхылаԥшуа амаҵзура иҿио аҳәынҭқарраҿы ихымԥадатәины иҟоуп. Иара апроцесс адунеи аҿы еиԥш ҳара ҳтәылаҿгьы шьҭа заанкылара залмыршахо акоуп, аха краҵанакуеит уи хылаԥшра азуны, азакәан аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаслартә аҟаҵара. Асида Малиԥҳа, Елдар Дамиров, Леон Адлеиба, ҷыдала алкаақәа рзы. 15 шықәса мацара иҭагӡаны 2 миллиардки 700 миллиони Аԥсны ирҳаны атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иаақәаз дара рҳәынҭқаррақәа рышҟа ирышьҭит. Иазгәасҭар сҭахуп, иара убри Аԥсны ашәахтәқәа ахьылырхуа аминистерство аҟны иҟоуп, азакәан аҟны ус иануп, абри атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иаауа ауааԥсыра спецналог, иҷыдоу аналог ҳәа иҟоуп. Мызкы аус иур, 3000 мааҭ аԥара аҳәынҭқаррахь иалеигало, аха урҭ, нас, араҵәҟьа рыԥшаара мариаӡам азыҳәаны, дареи ҳареи, убри аҳәынҭқарратә ҳазалхырҭатә министерство, дареи сареи ҳаицәажәаны, ҳзиндырҩцәа еиқәыршәаны иҳабжьаҳҵеит аиқәшаҳаҭра. Абраҵәҟьа иааиуа уажәы сара шәхала еиқәыршәны саналгалак, аамышьҭахьы рызегьы, абарҭ рданныйқәа рызегьы иҳамоуп абаза данных ҳәа изышьҭоу, уахь иҭаҳгалоит. Нас электронная почтала ашырҳәа уахь иҳашьҭуеит, дара зусҭцәоу, иахьынхо адрес, зегьы анҵаны ирзаҳашьҭуеит, нас урҭ дара иԥшааны, еиҳа абри зхысҳәаауа убриоуп, еиҳа имариахеит дара рзыҳәан аусура, абарҭ рыԥшаара, насгьы ауал ҷыда рымхра аҟны. Иазгәасҭар сҭахуп, вот, сынтәатәи ашықәси ҵыԥхтәи ашықәси еиҿырԥшны уахәаԥшуазар, сара исымоу ацифрақәа шәсырбар сҭахуп. 2011 шықәса выдано разрешение на работу иностранным гражданам в 11-м году 1800. В бюджет поступило 5,5 миллиона рублей. Шәахәаԥшла. 13-тәи ашықәс. 1243-ҩык ирыҭан зынӡа ашәҟәы. 5 миллионк аҳәынҭқарра ашҟа ицеит. 2016 шықәса, 12 мзы, шәахәаԥшла, ҵыԥх, 6734-ҩык ираҳҭеит ашәҟәы ҵыԥх. Шәахәаԥшла, аҳәынҭқаррахь шаҟа аланагалаз аԥара. 30. 5 миллионк абаҟоу, 30 абаҟоу? Ҳахәаԥшып сынтәатәи ашықәс. Сынтәатәи ашықәс 9 мзы абыржәы ааигәа аихшьала ҳаман, аизара ҳаман, ҳахәаԥшит. Сынтәатәи ашықәс шәахәаԥшла. Зынӡа 9 мз рыла ираҳҭахьеит 5232, аҳәынҭқарра абиуџьет ахь иаланагалахьеит 40 миллион. Ари ашәахтәқәа роуп. Ари ашәахтәқәа роуп. Ари ҳа ҳҟынтә ицо ашәахтәқәа. Аха абарҭ рахьынтәи, абарҭ ашәахтәқәа ҳара иҳазҭаз, убырҭ еиҭагьы ашәахтә ршәоит, аналог, уажәраанӡа исҳәаз, аналог ҷыда ҳәа изышьҭоу, ашәахтә ҷыда ҳәа изышьҭоу. Аекономикахь ирханы уалацәажәозар, ҳәарада, Ҳәарада, ҳа иаҳԥырхагоуп. Аха ҳара абри апроцессқәа иҟоу, адунеи аҟны иҟоу апроцессқәа рызегьы ҳара Аԥсны хазы ҷыда иааныжьны иавсны цашьа амаӡам. Убри апроцессқәа иҟоу зехьынџьара ҳа ҳҟынгьы иҟоуп, арҭ арахь раара ҳара нкылашьа ҳзаҭаӡом ахаангьы. Хәшәыс иҟоу акызаҵәык ауп, азакәантә ҳәаақәа ирҭагӡаны апроцесс ахылаԥшра. Аха арагьы ицәырҵуеит ахатә уадаҩрақәа. Иахьазы амиграциа ахылаԥшра азызуа азакәан аусуразы иахьынӡахәҭоу иманшәалаӡам. Апрактикаҿы уи ҳбаратәы ҳаҟоуп ҳәа азгәеиҭоит амаҵзура аиҳабы. 2011 шықәса рзын ҩ-закәанк рыдыркылеит, акы иахьӡуп Аԥсныҟа аҭалара азин узҭо, Аԥсныҟа уҭыҵны ацара азин узҭо. Закон о въезде в Республику Абхазия и выезде из Республики Абхазия. Егьи азакәан иахьӡуп атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иаауа ауаҩԥсы истатус, ахьчара Аԥсны ишыҟоу. Абри актәи азакәан, Аԥсны аҭалареи аҭыҵреи азакәан аҟны, сара сгәаныла, апрактика излаҳнарбаз ала, аԥсахрақәа алагалатәуп. Избанзар, иахьа иҟоу аҭагылазаашьеи азакәани зынӡа еиқәшәаӡом. Сара ишәасҳәар сҭахуп, абри атәым ҳәынҭқаррақәа рыҟны, нас аинтернет ахархәақәа рыла сҭалан саԥхьахьеит зехьынџьара ишыҟоу, амиграциатә маҵзура аҳәынҭқаррақәа рҿы иахьалаго аҳәааҿоуп. Аҳәааҿы ҳара агылара азин ҳамаӡам. Ҳа ҳмаҵзура уаҵәҟьа агылара азин рымаӡам, аха аҳәааҿы аҳәаахьчацәа ииашаны азакәан рхы иархәаны убра игыланы, абри ҳара иҳамоу абраҵәҟьа ашәҟәы иахьӡуп карточка учёта мигранта ҳәа изышьҭоу, убри ашәҟәқәа атәым ҳәынҭқар аҟынтәи иаақәо рызегьы рыцыԥхьаӡа рнапаҟны иддыркаанӡа, ҳара абри азакәан иахьа иҳамоу аус ҳзаруӡом. 2018 шықәса инаркны, Аԥсны абыржәраанӡа исҳәаз абарҭ акарточкақәа ҳәа сызҿу, карточка мигранта ҳәа изышьҭоу, абарҭ рыҭара, иахьӡузеи, азакәан ахархәара иалагоит. Аха сара сахьахәаԥшуа, ҳара иахьа ҳазхиаӡам, аҳәаахьчцәа азхиаӡам абри ҳара ҳкарточкақәа рыҭара. Изыхиоузеи, уи шәасҳәоит ишыҟоу. Иахьа ҳара ишыжәдыруа еиԥш, аҳәааҿы, ҳҳәап, иугозар Ԥсоу, аҭаларҭа иҟоуп акы, аҭыҵырҭа аӡәы. Аӡәы дҭалоит, егьи дҭыҵуеит. Шәара шьҭа шәазхәыц, наҟтәи аҳәааҿы, Урыстәылатәи аҳәааҿы, 16 ҭаларҭак ыҟоуп Аԥсныҟа, 16 ҭыҵырҭак ыҟоуп Аԥснынтәи. Убас ишыҟоугьы агәаран. Убра ишыҟоугьы, еиҭагьы агәаран ҳақәгылоуп, амра рхы иқәцеиуа, еиҳарак абри аԥхынра аԥсшьацәа анаауа, уи зынӡа иацәыуадаҩуп. Убра ишыҟоу еиԥш, убри Урыстәылатәи аҳәаа аҟны ишыҟоу еиԥш, абра ҳара ҳҟны иҟалаанӡа, ҳара ихарҭәаан аусушьа ҳамаӡам. Абри азакәан аҟны, азакон о въезде и выезде ҳәа уажәраанӡа зыхьӡ сҳәаз, убраҵәҟьа иарбоуп Аԥсныҟа иаауа ауаҩԥсы имазароуп ааԥхьара Аԥснынтәи. Аԥснынтәи, ҳҳәап, ахеилакқәа, афирмақәа ыҟоуп, егьи аҳәынҭқарратә маҵзурақәа, уи азин рымоуп, ахьӡузеи, атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иаауа дара рыҟны аусура иаладыргарц. Убрыҭ заанаҵы абра ҳара ҳҟны иааины ирыҩыроуп ашәҟәы, атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи ауаҩы даарыԥхьарц шырҭаху. Убри аамышьҭахь иршәароуп ашәахтәқәа иаҭаху зегьы иара изын. Нас аҵыхәтәаны иршәароуп еиҭаракгьы аԥара, ауаҩы иааԥхьара азин шрымоу ала. Уи иаҭахуп аӡәы изын 1000 мааҭк. Шәара шәахәаԥшла азакәан иахьа ииашамкәа иахьыҟалаз. Ахьӡузеи, амигрантцәа ҳазышьҭоу ара Аԥсны иҟоуп. Аха аӡәгьы иааимԥхьаӡеит, рымацара иааит, усоуми? Уахьынтәи уи аӡәгьы игәеиҭаӡом, иахьа нас аиаша ҳҳәароуп, аӡәгьы уаҵәҟьа дрыхәаԥшӡом, рымацара арахь иаауеит, ара иҟоуп. Араҵәҟьа ҳаҟны иааиуеит, ашәҟәы ҳашәҭ, иахьӡузеи, аусура ҳҭахуп ҳәа ианааилак, ҳара ираҳҳәоит, иабаҟоу шәа шәаазызԥхьаз, дабаҟоу, егьи дабаҟоу. Нас еибарыҩуа идәықәуп, иаахҵәаны, иахьӡузеи, ииашаны исҳәоит, абраҵәҟьа аус руазшәа, ииашам ашәҟәқәа ааргоит, аха ҳара мап аҳәара азин ҳамаӡам, абраҵәҟьа аиҿагыларақәа ҟалеит. Азыҳәан иахьа макьана ус ҳааиуеит, аха сара саалаган, мызкы аҩныҵаҟала иаҳнарбеит. Ҳара сынтәа абраҵәҟьа ҳара ҳмаҵзураҿы уаанӡа иҟаӡамызт, ҳара ҿыцны иҳалаҳгалеит авизатә маҵзура. Уи хәыҷык аԥхьа ицәгьан, нас аиҿкаарагьы цәгьахеит, аха еиҿаҳкааит усгьы ишҳалшоз ала, абраҵәҟьа уахьыныҩналаҵәҟьа авизатә маҵзура ҳамоуп уажәы. Ҳара ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәыла ада егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, абри ԥыхьатәи СССР иалаз аҳәынҭқаррақәа рызегьы авиза ҳабжьоуп дареи ҳареи. Азыҳәаны авиза рыҭара ҳаналага, убраҵәҟьа иаҳнарбеит абри азакәан иахьа макьана ахархәара шиашам. Сара саалаган ишызгәасҭазҵәҟьа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ишҟала ашәҟәы зҩит, апарламент ашҟа ашәҟәы зҩит. Уа ишьҭоуп, амала иахәаԥшран иҟоуп, сгәы иаанагоит, лассы иахәаԥшып, насгьы аԥсахрақәа аларгалап ҳәа. Избанзар, иахьа уи азакәан зынӡа ара ахархәашьа амаӡам. Ауадаҩрақәа шырацәоугьы, амиграциатә маҵзура аусзуҩцәа ашықәс аҵуеит иԥмырҟьаӡакәа рнапынҵақәа рынагӡара иаҿуижьҭеи. Алҵшәа зеиԥшразаалакгьы аӡәы мацара ибзоураны изыҟалаӡом. Уи еицырзеиԥшу ҳаколлективтә знеишьоуп, изыбзоуроуп. Ҳгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа рылшарақәеи рылҵшәақәеи рыҽдырҭбаалап ҳәа. Аҭыԥантәи аалыҵ аасҭа ҳџьармыкьа иаларгало аҳәаанырцәынтәи атауарқәа еиӷьасшьо ҳтелехәаԥшцәа минуҭктәи аӡырҩра. Ишьақәгылахьеит агәаанагара ҳтәыла аамҭаӡа иҟарҵозаалакгьы ахаҭабзиара есымшагьы еиӷьуп ҳәа. Сшәықәшаҳаҭӡам. Сара сеиԥшҵәҟьа дшәықәшаҳаҭӡам Аҟәатәи ахшлыхтә зауад аҿы иҭрыжьуа аалыҵ агьама гәазҭарц уахь имҩахыҵыз ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳагьы. Амилаҭтә наплакы аӡбахә ҳрубрикаҿы. 8 инаркны 5-анӡа араҟа аусура еилашуеит. Раԥхьа иҭрыжьуаз ахырҵәи асметанеи ракәзар, уажәы раалыҵ ахыԥхьаӡара аҽарҭбааит. Аусура иалагоит абри ижәбо ацех аҟынтәи. Иахәҭоу амаругақәа ырмазеины аалыҵ азырхиара рнапы аларкуеит. Ахырҵәы, асметана, ахырҵәыӡҩы, ахаҷа. Макьаназы араҟа иҭрыжьуа ԥшьыхкык роуп, аха ари ахшлыхтә зауад аҿы иахьа уахеи аус руеит аџьармыкьахь зхаҭабзиара ҳараку аалыҵ наргарц азы. Ааиуеит ашьыжьымҭан абра атехнолог аиҳабы иҳаиҭоит адҵа, убри адҵа ҳақәныҟәаны ҳалагоит аусура. Абра иҳамоуп аӡы, аӡы ҭаҳҭәоит абакахьы. Раԥхьаӡа ахәша арӡыҭырҭа аус ҳаруеит, иаҿаҳкуеит, ахәша ҳарӡыҭуеит. Уи ашьҭахь адиспергатор, абри иахьӡуп адиспергатор, абрахь иҭаҳаԥсоит амаҭәашьарқәа, масло, сухое молоко ҳәа изыхьӡу, зегьы абрахь иҭаҳаԥсоит. Уи ашьҭахьы адиспергациа ҟаҳҵоит, 20 минуҭ ма 15 минуҭ иадымзаргьы. Абак аҟны зегьы еилалоит, зегьы џьарак иҟалоит. Уи ашьҭахь пастеризациа линиа ҳәа изыхьӡу, убрахь идәықәаҳҵоит, гомогенизатор аҟынтә иҳашьҭуеит, иааҳашьҭуеит абарҭ абакқәа рахь. Абри зегьы аҟаҵара аамҭа ҩ-сааҭки бжаки раҟара ҳцәагоит. 2012 шықәса раахыс Урыстәылатәи Афедерациа иҟанаҵоз афинанстә цхыраара абзоурала Аҟәатәи ахш аалыҵ ҭыжьырҭа анаплакы ахыбра еиҭарҿыцны иаахәан атехникатә маругақәа, аха ахыбра аҩныҵҟа аҭагылазаашьа уадаҩын. Иахьазы анаплакы аус ауртә иаԥҵоуп аҭагылазаашьақәа зегьы, иқәыргылоуп амаруга ҿыцқәа, аус руеит ззанааҭ иазҟазоу аусзуҩцәа. Мызкы иалагӡан фтоннак инарзынаԥшуа аалыҵ ҭрыжьуеит, ахаҭабзиара акәзар иҳаракуп. Аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы аалыҵ аларҵәара амоуп. Иҳәатәуп иара убас ахарҵәыӡҩа иахәҭоу амарҭқәа аҭаны иара аҭра ишҭадырҵәуа. Уи аҵәыра аноулак, аҭра маҷк ичуеит, уи иаанаго ахаҭабзиара бжьысуп ҳәа акәым, рҳәоит атехнологцәа. Иара акефир ахаҭа иҵәуеит иара аҭраҿы, убри азоуп иара маҷк изыжәпогьы егьырҭ акефирқәа изреиԥшым, избанзар иара аҭраҿы ианҵәлак маҷк ичыргьы алшоит, иаҳагьы ижәпахар. Абар асметанагьы иара ачыра ауӡом, избанзар еиҳа икьакьоуп аҭра, убри азы иара ижәпоуп. Ахәаҩ акефир анааихәалак ашьҭахь иабжьаҳгоит, маҷк иҟьар, нас ауп ианеиқәшәо, иара уажәы ишәҳарбоит. Агьамагьы ҳбартә ҳалшоит. Ҳәарада, аҳәаанырцәынтәи иааганы ирҭиуеи аҭыԥантәи раалыҵи рхаҭабзиареи ргьамеи еиԥшым. Аԥсны иҭрыжьуа технологиала аҩны иҟаҵоу ахшлыцқәа ирзааигәоуп, рҳәоит атехнологцәа. Ҳара ҳазааҭгылеит зегь раасҭа атермостат технологиа ҳәа, избанзар убри ҳандуцәеи ҳабдуцәеи иҟарҵоз ахшлыхқәа ирзааигәоуп гьамалагьы хаҭабзиаралагьы. Уи уажәы ишәҳарбоит. Ари ахарҵәы 4% ахәша амоуп. Иара маҷк аахыза-аахызаргьы уи шәацәымшәан, абри аҩны ишаҳбац еиԥш. Убыс иоуп, агьамагьы бзиа иргәаԥхоит, ахәыҷбаҳчақәа рҿы ирыдыркылоит. Убасгьы ахаҷа 8-10% ахәша амоуп, ахаҭабзиара ҳаракуп, адәқьанқәа рҿы иадҵаалоит, иргалоит. Иахьазы Аҟәатәи ахш аалыҵ ҭыжьырҭа анаплакы иҭнажьуа ахшлыхқәа адәқьанқәа рҿы иуԥылоит. Аҭиҩцәа ирҳәоит, иаазхәо рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы уи ишазҿлымҳау. Ас еиԥш иҟоу аалыҵ Аԥсны ишыҭрыжьуа атәы здыруа рхыԥхьаӡара маҷуп. Аџьармыкьаҿы уажәааигәоуп ианцәырҵ, аԥхьаҟагьы еиҳа аларҵәара аиуеит, рҳәон адәқьан аусзуҩцәа. Первая партиа цеит ибзианы, егьырҭ хәыҷы-хәыҷла ицоит, аха аамҭа аҭахуп. Кефир ҳамоуп, ахырҵәы, сметана ҳамоуп, атворог ҳамоуп. Ари уажәоуп ианалага, иаразнакала ус ицаӡом, конечно, ауаа ирдырароуп иаҳа. Анаплакаҿы иаарласны аџьармыкьахь ицәырыргараны иҟоуп даҽа аалыҵгьы, уи ахш ауп. Аԥхьаҟа ргәы иҭоуп аҵааршәы аҟаҵарагьы рнапы аларкырц. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, ҷыдала ҳалкаақәа рзы. Сара сакәзар, иахьарнахыс игәцаракны амилаҭтә ҭыжьҩы иаалыҵ алысхуеит, шәаргьы шәабжьазгоит. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара ҳалкаақәа. Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.